itu, mungkin pemerintah bisa memberikan pendidikan gratis atau meningkatkan skill penduduk di Indonesia, atau mungkin melakukan pelatihan UKM. Maka jika sewaktu-waktu ada PHK, si karyawan tidak kaget dan sudah tahu akan berjalan ke arah mana untuk mencari nafkah. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly.